Bék tamong geutanyoe dalam keulompok ureuëng nyang geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Lhée boh keulompok kata Rasul, "Harramallahu al-jannah," geupeuhareuem lé Allah untuk meuteumé syeuruga. Meunyoe peurumoh nan mantan peurumoh, meunyoe aneuëk hana mantan aneuëk. Aneuëk teutab donya akhirat. Ureuëng inong ngon ureuëng agam jeuet meucre, aneuëk han cre. He. Makanya hareuem bék neupeucre aneuëk-aneuëk ngon yah jih meunyoe ka neumeucre droe ngon yah hai. Lawét nyoe lôn meunoe kana beunci keu lakoe, óh lheueh cre droe ngon lakoe, aneuëk-aneuëk kiban cara beumeucre dan beubeungéh keu yah hai. Droeneuh teumasok ikut serta memberikan kepada anak didikan untuk murka kepada orang tuanya. Kon droeneuh mantong orang tua jih, kon droe mai mantong. Yah jih nyan orang tua nyoe juga. Bék tamong geutanyoe dalam keulompok ureuëng nyang geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Lhée boh keulompok kata Rasul, "Harramallahu al-jannah," geupeuhareuem lé Allah untuk meuteumé syeuruga. Yang pertama, mudabminul khamar, yang terus-menerus tak mau taubat dan tidak akan mau berhenti dalam mabuk atau dalam narkoba. Keulompok geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Hareuem tamong syeuruga Allah. Nah, Rasul nyang peuhareuem. Han geujeuet peuhareuem di Rasul syeuruga Allah nyan meunyoe hana wahyu dari Allah. Nyang keudua, uququl walidain. Anak yang durhaka pada dua ibu bapanya. Ibu bapa, meunyoe suami isteri bisa taleuek pisah. Mita laén maséng-maséng, aneuëk han jeuet teumaleuek ngon yah. Dan han jeuet tapeucre dan taprovokasi aneuëk tayue beunci yah, han jeuet. Hareuem. Droeneuh teumasok peundidik ureuëng inong peurumoh, bék neutanom untuk jeuet aneuëk geutanyoe ureuëng geupeuhareuem syeuruga di Allah. Kana neudidik supaya benci kepada orang tuanya. Gara-gara droeneuh hana paih kongsi di rumoh ka neumeucre, masalah meucre na lam syariat. Masalah peucre aneuëk ngon yah sampoe beu ata geutanyoe mantong teurimong, nyan adalah buet lawan syariat. Hareuem. Nyang keulhée, wal jayyus. Dayyus, orang tua yang merelakan, menyetujui, melegalkan terhadap keluarganya untuk berbuat maksiat. Hana payah neuyue keudeh. Setuju mantong. Asai ka trok cewek jih bak aneuëk dara droeneuh rumoh, cit ka sibok, beudôh neujak ju umon keu droeneuh, bah inan di aneuëk muda jinoe bah duek-duek dua. Dayyus, hareuem syeuruga. Ban trok malam minggu, "Ibu, kamoe teubiet siat, Mu, bang, hana treb lôn nibong aja je ié mantong." Kheun cewek, "Jeuet, bèk teuta kawoe, maka bloe mi-mi keu lôn saboh tu." Yue bloe mi lom. Dayyus, hareuem syeuruga. Ha, jeuet, memang kau. Ha, nyan lhée boh golongan. Jadi bèk geutanyoe golongan keudua, meunyoe ka cre ngon yah sampoe aneuëk-aneuëk beubeungéh keu yah. Dayak peuturi bak jih, "Neuk, lôn ngon ayah kah hana cocok, ka bicara kongsi, kamoe cerai. Tapi nyan yah keuh bah. Nyoe ma keuh lôn, jih yah keuh. Jak woe bak ayah, uroe gét buleuen gét. Jih yah ka tamong rumoh sakét, jak jaga meudua malam. Nyoe keuh bang maté yah keuh bèk kajak, cukôp brôk akai, kèe-kèe geutaleuek." Nyan ban di geutanyoe. Pane jeuet keu akai meukurok parék lagèe nyan. Hanjeuet mi, bèk peuturot nafsu nyan. Nyan jén Iblih ka idong bak geutanyoe lam até nyan ka jimumpung hai wèe-wèe lé. Nyan pikeran.